Lo bolo, WGM bolo, air semakin surut lagi bolo. Itu akses jalan tuh sebentar lagi bisa dilewati itu bolo. Tuh yang mancing di sana itu banyak sekali tuh bolo. Tuh yang mancing tuh bolo di sana bolo. Ini kita mau mencoba di sini aja bolo, deket-deket aja bolo. Mungkin ikannya udah ngumpul di sini bolo. Oke bolo, kita lanjut mancing bolo.